Heldi þeir sé munur að hafa svona jólasveina. Jólasveinarnir sem talað var þegar ég var ung voru hrekkjóttir margir hverjir og hinn mestu prakkarar. Ætti ég ekki að leifa ykkur að heyra kvæðum þá? Já. Segja vil ég sögu af sveinunum þeim sem brugðu sér hér forðum á bæina heim. Þeir upp á fjöllum sáust, eins og margur veit, í langri halaróu á leið niður í sveit. Gríla var þeirra móðir og gaf þeim tröllamjólk, en pappinn leppalúði, það var leiðinda fólk. Þeir jólasveinar nefndust, um jólin birtust þeir, og einn þeir komu, en aldrei tveir og tveir. Þeir voru 13 þessir heiðursmenn sem ekki vildu ónáða allir í senn. Að dyrunum þeir lættust og drógu lokun úr og einna helst þeir leituði í eldús eða búr. Lævísir á svipin þeir leyndust hér og þar til óknyttana vísir ef engin nærri var. Og eins þó einhver sægi var ekki hikað við að hrekkja fólk og trufla þess heimilis frið. Stekkjastaur kom fyrstur, stinnur eins og tré. Hann laumaðist í fjárhúsin og lék á bóndans fé. Hann vildi sjúga ærnar, þá var þeim ekki sel. Því greið hafði störfætur, það gekk nú ekki vel. Giljagaur var annar með gráa hausinn sinn. Hann skreið ofan úr gili og skaust í fjósiðinn. Hann faldi sig í básunum og froðun í stal meðan fjósakonan átti við fjósamanninn tal. Stúfur hét sá þriðji, stubburinn sá. Hann krækti sér í pönnu þegar kostur var á. Hann hljóp með hann í burtu og hirti agnirnar sem brunnu stundum fastar við barminn hér og þar. Sá fjórði þvörusleikir var fjarskalega mjór og óskup varð hann glaður þegar eldabuskan fór. Þá þaut hann eins og elding og þvöruna greip og hélt með báðum höndum því hún var stundum sleip. Sá fymti pottaskefill var skrítið kulda strá. Þegar börnin fengu skófir, hann barði dyrnar á. Þau ruku upp til að gáað hvort gestur væri á ferð. Þá flýtti hann sér að pottinum og fékk sér góðan verð. Sá sjötti askasleikir var alveg dæmalaus. Hann framundan rúmunum rak sinn ljóta haus. Þegar fólki setti askana fyrir kött og hund, hann slungin var að ná þeim og sleik á ýmsalund. Sjöndi var hurðarskellir, sá var nokkuð klúr. Ef fólki vildi í rökkrinu fá sér værand úr, hann var ekki sérlega hnugginn yfir því, þó harkalega marraði hjör honum í. Skýrjarmur, sá áttundi var skelfilegt naut. Hann hlemmi nú hann af sánum með hnefanum braut. Svo hámaði hann í sig og yfir matnum gein. Hún stóð hann á blístri og stundi og hrein. Níundi var bjúknakrækir, bróðóttur og snar. Hann hentist upp í rjárin og hnuplaði þar. Á eldúspita sat hann í sóti og reyk og át þar hangið bjúa sem engan sveik. Tíundi var gluggagægir, grálindur mann, sem laumaðist á skjáin og leitin hann. Ef eitthvað var þar inni álitlegt að sjá, hann oftast nær seinna í það reynda ná. Ellefti var gáttaþefur, aldrei fekk sá kvef og hafði þó svo hlálegt og heljarstórt nef. Hann ilm af laufabrauði upp á heiðar fann og léttur eins og reykur á lyktina rann. Kétkrókur sá tólti kunn á ýmsu lag. Hann þrammaði í sveitina á þóllarsmessu dag. Hann krækti sér í tullu þegar kostur var á.
en stundum reyndi stuttur stauturinn hann sá. 13. Var kertasníkir. Þá var tíðin köld, ef ekki kom hann síðastur á aðfangadagskvöld. Hann elti litlu börnin sem brostu glöð og fín og trýtluðu bæinn með tólgarkertin sín. Á sjálfa jólanóttina, sagan hermir frá, á strák sínum þeir sátu og störðu ljósin á. Svo tíndust þeir í burtu, það tók þá frost og snjór, á 13. Síðasti sveinstaulin fór. Fyrir löng á fjöllunum er fennt í þeirra slóð, en minningarnar breytast í myndir og ljóð. Satt segir það, amma. Þeir voru aldeilis skrýtnir jólasveinar í gamla daga. Já, en tímarnir breytast og mennir... Nei, jólasveinarnir með, ætlaði ég að segja. Jæja, ef við nú ekki að gleyma að kalla greyjónum stund. Hvað segir þið nú að syngja eitthvað fallegt fyrir mig? Nú skulum við syngja bráðum koma blessu jólin.